Welcome to English learning. ଆଜି ଆମେ କରିବା ଡେଲି ୟୁଜ୍ ଇଂଲିଶ ସେଣ୍ଟେନ୍ସରେ 25 ଡେଲି ୟୁଜ୍ ଇଂଲିଶ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ। ଏହା ପୂର୍ବରୁ please like, share and subscribe to my channel. କ'ଣ କରିବି, ଯିବାକୁ ତ ପଡ଼ିବ। What to do? I have to go. What to do? I have to go. ମୁଁ ଜାଣିନି କି ମୁଁ ଏବେ କ'ଣ କରିବି। I don't know what to do now. I don't know what to do now. ମୁଁ କ'ଣ କରିବି, ସେ ମୋ କଥା ଆଦୌ ଶୁଣୁନାହିଁ। What should I do? He is not listening to me at all. What should I do? He is not listening to me at all. କ'ଣ ତୁମର ମୋ ପାଇଁ ସମୟ ନାହିଁ? Don't you have time for me? Don't you have time for me? ସବୁକିଛି ଠିକ୍ଠାକ୍ ଅଛି। Everything is fine. Everything is fine. ମୋତେ ସବୁକିଛି କୁହ। Tell me everything. Tell me everything. ଏହାକୁ ପୁଣି ଥରେ ପଢ଼। Read it again. Read it again. ମୋତେ ଘରେ ଛାଡ଼ିଦିଅ। Drop me home. Drop me home. ମୋତେ କହିବାକୁ ଦିଅ। Let me speak. Let me speak. ମୋତେ କହିବାକୁ ଦିଅ। ତୁମେ ମୋର ସମୟ ନଷ୍ଟ କରୁଛ। You are wasting my time. You are wasting my time. ତୁମକୁ ଏକଥା କିଏ କହିଲା? Who told you this? Who told you this? ଆପଣ କେତେବେଳେ ଫ୍ରି ହେବେ? When will you be free? When will you be free? ମୁଁ ଏହା କେତେବେଳେ କହିଲି? When did I tell this? When did I tell this? ମୋ କହିବାର ଅର୍ଥ ଏଇଆ ନଥିଲା। I didn't mean it. I didn't mean it. ସିଏ ତୁମକୁ ଡାକୁଛି। He is calling you. He is calling you. ଯାଅ କିଛି କାମ କର। Go do some work. Go do some work. ସେ ତୁମକୁ କାହିଁକି ଡାକୁଥିଲା? Why was she calling you? Why was she calling you? ତାଙ୍କର ତୁମ ପାଖରେ କ'ଣ କାମ ଅଛି? What business do he have with you? What business do he have with you? ତୁମେ ଏମିତି କାହିଁକି କଲ? Why did you do that? Why did you do that? କ'ଣ ତୁମେ ମୋ ସହିତ ରହିବାକୁ ଚାହୁଁଛ? Do you want to stay with me? Do you want to stay with me? ମୁଁ କିଛି ଚାହେଁ ନାହିଁ। I don't want anything. I don't want anything. ତାଙ୍କୁ ପଚାର ସେ କ'ଣ ଚାହାନ୍ତି। Ask him what he wants. Ask him what he wants. ତୁମେ ବହୁତ ସ୍ୱାର୍ଥପର। You are so selfish. You are so selfish. ମୁଁ ବସି ବସି ବୋର୍ ହୋଇଗଲିଣି। I am bored sitting around. I am bored sitting around. ମୁଁ ଆଉ ଅପେକ୍ଷା କରିପାରିବି ନାହିଁ। I can't wait any more. I can't wait any more.